haçi faribó de héndilla nái. Toh Rongfuror mazé dáil goi de híin ó uikkáar manúic. Yián ekkána gorí fúno, hoikkár manúic, Fattirkilla, Mamra, Cokto, Ribung, ar Feluwat mazé tura gorí musolman accíl. Feluwa, eçé de asé, Coknima hoó de eçé, Cokto baade, Fattirkilla baade, mazótti ekkán zaga asé. Yiánor mazé añárar gura táite feri diyé de. Yiánor ekkán Toingo, Toingo. Toingo de Aikka, Funaijjue, Cokto, Fattirkilla. Eçé mazé ekkán beci dhoóñr zaga. Bái, yián kende? Funaijjue, Aikka, Cokto, Tiñu, Tiñu hoó de, Fattirkilla de, Coktor mazé, Kuladhaing hálor mazé ful diyé de, yián dóre Tiñur ful en hoó. Ó, feri diyé de, eri, deriyar, añára gom gorí gura, feri diyé de. E Tiñu, Fattirkilla, e yiánor bútore hál fera, hál fera, mura, hotá yián ya, hál fera, mura, beci dhoóñr zaga yián. E hát gana no, óre Mamra foijjonto wa. Murumbu, Mamra de Murumbur mazé ekkán hál asé. Mamra de Fattirkillar mazé Murumbu hál yián, yiánore ki hoó? Murumbu hál en hoó. Toh yián honó cóor no, okule Mamrar ekule, okule Mamra, ekule Murumbu, Fattirkilla. Toh eçé hodún kessú beci musolman asé. Beci musolmanor bansal accíl eçé. Toh Fosímor gín de haçibálla bái ain lot no fa. Fosímor gín haçibálla lot no fa. Toi fugor gín haçibálla ítara kiyal gorí yore de asé. Fara fara part bandi bandi. Ziba uggwá Onggi buli hoó. Onggir dourot mazé eriya. Ítara de asé Briticor de asé beci átiyar ókkol, lukaiya átiyar ókkol tará neelaiyé. Japanor beci lukaiya átiyar ókkol tarár átor mazé accíl, Arkanor zimmadari tarár átot accíl. E sulat. Tin maicca. E tin maicca zimmadari accíl diya. Yiánor mazé ham gorí diyé de Mok hodin héndilla hóraf. Hé sulat mazé Mok accíl de beci hoçé, Cátgaijjeçit. Hé sulat Mok accíl de beci hoçé, Bangalor de asé Borical, Khulna, Bagerhat, eçé de asé Mogor bansal accíl. Ei Mogor bansal iíne Arkanor zominor mazé zettót Mogor hókumot ór, en hoódde, hé sulat yián ki no accíl? 48 or mazé hé sulat iín fuk Pakistan. 42 or mazé de gura Mahábharot accíl. Ene yá Mahábharot accíl, Britice hókumot goittó de. Ar Arkan óite, Wuhan óite, India óite, Pakistan óite, Bangal óite, Sri Lanka óite, beggún Britice hókumot goittó de eçé. Fore zaiyóre India azad ónor baade ar Arkan azad ór, Pakistan azad ór, eilla eilla ciz zar zar gín tete ói ór eriya. Óibar age añáráre de asé British hókumotor bútotti uite zimmadari faiyér ar añáráre bansal bainca, bainca, bainca haçi haçiyóre. Moge douri aiyóre tíaiyé honti, toratori afakor dhálar intu. Mog, ibá onoráre kiyal goittó hoidde, ibá añára zainní de zulumor din. 9 Oktoboror din ibá ki de, zulumor din de yián añára zainní de. Étalla onoráre ibá kiyal goittó hoidde. Ibá yad raikkó, honíkiye duniya yiánot no táibo. Age aiccé din age zaiboi, fisé aiccé din age zaiboi, fisé zaiboi, lekin 28 bosóror bútore beggín zoinna. Ho bosór? 40 bosór óiye báiyain, boc. Ar 50 bosór aró no faiyum. Himmotor nai, faiyum de yián. Ar héddur lamba umoró gom no. Keng ekkán solile arekkán sesa boille umor keng goittá tuñí? Ót faiyó né. Te ei ciz yiánoré kiyal goríyoré, becittí noóile 8-10 bosór, 5 bosór, húñce giyane táile 10-15 bosór, húñc giyan táibo de. Háyate táile. Hoói no fari hotokkonor mazé moot aiyé. Étella ze báiyainde zanor, ciz iínoré yad goró, zano, iín de asé maincóre fúno, añárar din honnúa mozbut, añárar Mogé zulum hont goijjíl de íba honnúa mozbut, óine ciz iínoré. Aicá azan der. Allah toufik douk, bekkún.